Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst spille mer jo fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 20. Sou, lescht Kéiers do hate mer jo d'Prüfung gepackt. Dat heescht u sech gi mer dann elo gär an den Arena-Kampf géint hir. Waart, kucke mer soss eis Pokémon nach eng Kéier. Ok, heele wär och villäit net schlecht. Gi mer ganz séier un den nootste Pokémon Center. An dann géif ech soen, maache mer och direkt de Kampf géigent hir. U sech kënne mer et esou si loossen. Ok, da si mer mol gespaant mat wat fir Pokémon hatt dann ufänkt. Ok, ee vun den neien, den neie Villchen dee mer do hunn. Kucke mer mol eng Kéier wat eng Elektroattack bei Maus mécht. Oh! Ok, elo sinn ech grad e bëssen erstaunt. Nee, einfach weider kämpfen. Dat war elo, pardon, dat war mer elo e bëssen ze héich. Voilà, domadder hate mer och hiren zweete besiegt. Op wat kéinte mer dann eriwwer wiesselen? Komm mir probéieren hei mam Sulord. Jo, u sech mat engem Sulord huet een dat ganz séier am Grëff, soen ech einfach mol. Da gesitt et jo selwer, Donner kann him jo näischt unhunn an och d'Waasser vun him, mir hunn en H2O-Absorber, vun dohier. Voilà, an domadder fir hiren drëtten da scho besiegt. Traunmagil. Nee, da komm, weiterkämpfen. Well vue que dass se jo Terra benotzt, däerfe mer jo net vergiessen, et gëtt Typ Elektro, bleift jo keen Typ Geescht méi. Mee da sinn ech awer mol gespaant ze gesinn, wéi et ausgesäit. Jo, gesäit net schlecht aus, soe mer einfach mol esou. Kloer, elo wennt se meng Taktik bei mär un. Top, top, domadder hat ech guer net gerechnet. Wéinst der Schwebe kënne mer et jo guer net. Ma dann, wat hu mir als Terrakristall? Ah ok, nee dann Gifttyp. Voilà, top. Hu mer hei ganz einfach géint hatt gewonnen. Ok, cool Pose, cool Pose. Voilà, an domadder hate mer dann nach eng Kéier en Arena-Orden. Ech muss éierlech soen, war bis elo de coolsten Arena-Leader u sech, also respektiv Arena-Leaderin. Genau, 4 Stéck. Ok, krut mer vun hir wéi gewinnt eng TM. Wéi gesot, war mol wierklech en interessant Arena-Leaderin, eng Streamerin, also Influencer. Ah, okay. Aktuell gär bestëmmt e Kampf oder sou. Okay. Ok, maja vu mär aus a. Et wäert dann einfach just erakomm sinn fir Salut ze soen. Voilà, domadder hate mer dann d'Etapp hei fäerdeg. Wat als nächst? U sech muss ee soen, ass hei alles e bësse méi fix gaangen. Wann ee bedenkt, wat fir eng Schwieregkeete mär hei e bëssen esou haten, war dës Säit fir eis méi séier, soe mer einfach mol esou. Jo, dat nächst wier u sech hei, der Pfad der Legenden. Dat gi mer e bësse méi no drun. Ne? Okay, also. Okay, en zimmlech grousst Areal. Okay, mee wa mer eis um Wee halen, misste mer u sech dolaanscht kommen. Voilà, leeë mer dat hei mol fest an dann, wéi gesinn eis Pokémon aus? Ok, dat geet. Géif soen, maache mer eis direkt op de Wee. Do ënne läit eppes, kéint interessant sinn. Elektrofeld. Jo, dat kéint eventuell mol eng Kéier a Gebrauch kommen. Ëppa, oh dat war elo grad witzeg, hat dat gesinn dee Moment wou een sech mäi Pokémon guer net gesinn huet. Déi kleng Bugs an deene Spiller ass scho richteg witzeg. Ovaler Stein, ok, léist bei Pokémon Entwécklungen aus. An dann. Heele mer hei eis Pokémon virun dass mer da weider ginn. An da maache mer eis hei op de Wee. Hei hu mer da erëm esou e. Haut zum hallwe Präis, maja da lass. Ah, elo ass se fort, ok. An erëm do. Okay. Ech muss soen, deen heiten Trainer, dee bréngt mech méi un d'Schweessen, ass wat mech virdrun an d'Arenaleaderin bruecht huet. Hm. Den Hartmut. Ok. Maja, dat dote muss een da mol eng Kéier besser inspizéieren, soen ech einfach mol eng Kéier esou. De ganze Gebitt hei schéngt et mer. Ah, de Pepper. Ok. E laange Pokémon an deen zimlech séier ass. Da wäerte mer dat bestëmmt fannen. Artvistal, nee. Et ass jo awer nach guer net do wou ech de Wee markéiert hunn. A freck mir si awer u sech nach wäit dovunner ewech. A voilà, hei misst et u sech den Agang sinn, géif ech da mol soen. Äh, okay. Riesewuerm oder wéi? Okay. Dat ass richteg komesch. Dat heescht, entweder musse mer déi ganz Zäit hannert him sinn oder op en drop sprangen oder. Wéi ophale mam Wuerm ze spillen? Ok. Ja bon, d'Regie huet grad gesot, mir sollen ophalen hei mam Wuerm ze spillen. Dat heescht u sech späichere mer dann hei. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner Le Reservoir net vergiessen an da bis d'nächst Kéier. Ade!